afternoon everyone, welcome to Only Competition. আমি যোৱাকালি Ctetৰ কাৰণে previous year question দেখি পাইছো মানে practice কৰিছিলো আৰু যোৱাকালি মই আপোনাক কৈছিলো যে Ctetৰ কাৰণে যদি আপুনি prepare কৰি আছে তেন্তে you have to prepare for reading comprehension আৰু এই নহয় যে অকল reading comprehension যেনে অসম আৰক্ষীৰ SI ৰ কাৰণে যদি আপুনি practice কৰি আছে তেন্তে অকল reading comprehension কৰিলে হ'ব বা APSC ৰ কাৰণে যদি আপুনি English prepare কৰি আছে বা CSET prepare কৰি আছে তাত reading comprehension কৰিলে হ'ব তাত গ্ৰামাৰৰ ইমান ডাঙৰ একো question আহি নাযায় যে আপুনি যদি গ্ৰামাৰ নপঢ়ায় তেন্তে আনসাৰটো দিব নোৱাৰিব but if we are talking about Ctet yat নহয় although questions reading comprehension আৰু prose ওপৰত আহে but still আপুনি দেখি পাব বহুত গিটা question নহয় গ্ৰামাৰৰ ওপৰতো আছে so আপোনালোকে যদি Ctet ৰ পৰীক্ষাৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে মনত ৰাখিব গ্ৰামাৰ is not মানে আপুনি সাইডলাইন কৰিব নোৱাৰে এটা বা দুটা কোৱেশ্চন আপোনাৰ গ্ৰামাৰৰ ওপৰত আহি যাব যদি আপুনি ল্যাঙ্গুৱেজত ইংলিশ সিলেক্ট কৰিছে ৰাইট ওকে so let's move on to the session আজি সেশনটো আগ বহাৰ আগতে আপোনালোকক মই কৈ দিও যে টেলিগ্ৰাম চেনেলত আপুনি আমাৰ কি কয় ক্লাছটোৰ নোটস পাই যাব আৰু এই ক্লাছটো স্টাৰ্ট হোৱাৰ আগতে একচুয়ালি মোৰ 11:15 যেটো ইংলিশ ক্লাছ হয় ইংলিশ ক্লাছৰ পিছতে নহয় মই আপোনালোকক টেলিগ্ৰাম চেনেলত আজি যিগিটা আৰসি কৰিম মানে ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশন কৰিম হেগিটা আৰসি অলৰেডি আপোনালোকক দিয়া হৈছে সো আপোনালোকে যদি ইটালৈকে ডাউনলোড কৰা নাই প্লিজ টেলিগ্ৰাম চেনেলত যাই ফেলে ডাউনলোড কৰি ল'ব লগতে কারেন্ট এফেয়ার্স যদি আপুনি বিচাৰি আছে তেন্তে কারেন্ট এফেয়ার্সৰ কাৰণে এই স্ক্যানাৰটো আপুনি যদি ক্লিক কৰি লয় তেন্তে আপোনাৰ কারেন্ট এফেয়ার্সৰ চিন্তাটোৱে শেষ হৈ যাব every monthৰ এন্ডতে নহয় আপুনি কারেন্ট এফেয়ার্স আমাৰ ইয়াৰ পৰা পাই যাব এটো আৰু নৰখে জুনৰ আপুনি পাইছে জুলাইৰ আহিব আগষ্টৰ আহিব সেপ্টেম্বৰ অক্টোবৰ নৱেম্বৰ যিমান আপোনাৰ আছে প্ৰতি মাহে আপুনি ফ্ৰীতে মান্থলি ম্যাগাজিনটো পাব সো ইতিয়ালৈকে যদি আপুনি ডাউনলোড বা আপুনি আমাৰ WhatsApp গ্ৰুপত জয়েন হোৱা নাই কিয় WhatsApp গ্ৰুপ যে অকল এ মাহৰটো আমাক নালাগে এক্সামৰ কাৰণে 6 মাহৰ কি কয় আমাৰ কারেন্ট এফেয়ার্স লাগে বা আমি APSC যদি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছো তেন্তে এক বছৰৰ লাগে সো মিনিমাম 6 মাহৰটো কারেন্ট এফেয়ার্স লাগিব সো देयरफॉर আপোনাক every month যেহেতু কারেন্ট এফেয়ার্স লাগিব এই ম্যাগাজিনটো আপুনি পাই যাব সো ফ্ৰী অফ কষ্ট ম্যাগাজিনটো পাই আছে WhatsApp গ্ৰুপত আপুনি জয়েন হলক জয়েন কেনেকে হ'ব ইয়াত আপুনি দেখি পাব যে QR কোড আছে এই QR কোডটো স্ক্যান কৰিলে you can join share কৰিলো okay so let's start with the session আজি সেশনটো আপোনাৰ যেটো ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশনৰ ওপৰত আছে এই ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশন বহুত বেছি দিঘলীয়া হয় আৰু হে কাৰণে মই অলৰেডি টেলিগ্ৰাম চেনেলত আমাৰ এটো দি দিছো সো উই উইল ৰিড প্ৰথমে কোৱেশ্চনটো পঢ়িলো যেহেতু ইমান ডাঙৰ দিঘলীয়া কম্প্ৰিহেনশন হয় প্ৰথমে মই আপোনালোকক কি কৈছিলো যে কোৱেশ্চনটো পঢ়ি ফেলে তাৰ উত্তৰটো দিয়া ষ্টাৰ্ট কৰিবা সো হিয়াৰ উই গো what was the main purpose for the narrator and his uncle going out at 3 o'clock in the afternoon সো ইয়াত যদি আপুনি দেখি পায় ইয়াত একদম স্টার্টিংতে নহয় এটো কথা লেখা আছে যে we sallied out at 3 o'clock তিনিটা বাজাত আমি ওলাই গৈছিলো in the afternoon having finished our tiffin and coffee আমি টিফিন মানে লাঞ্চ আৰু কফি খাই ওলাই গৈছিলো কিহৰ কাৰণে the main job for the day was to mount and frame a photograph মানে হিয়তে কি কৰিব গৈছে এটা ফটোগ্ৰাফ আছে ফটোগ্ৰাফটো হিয়তে wallত hang কৰিব লাগিব হেতুকে mounting বুলি কয় right so therefore the correct answer here will be option C to mount and frame the photograph okay radhe radhe krishna moving on to the next question how did the uncle carry the photograph now next question apunak hudise uncle e photograph to keneke carry korisile so therefore let's see second line ote answer to pai jabo uncle carried it in his hand delicately enclosed in an old envelope as if it were fragile and likely to perish at the fingers pressure মানে perish মানে গম পায় নে perish মানে শেষ হৈ যাব perish হোৱা মানে শেষ হৈ যোৱা সো মানে ইমান ডেলিকেটলি লৈ গৈ আছিল যেনে হে বস্তুটো অকমানো যদি আমি টিপি দিও তেন্তে ভাঙি যাব সো therefore answer to কি হ'ব এটো কোৱেশ্চনৰ answer আপোনাৰ হ'ব how did the uncle carry the photograph in a wooden frame in a brand new envelope delicately in his hand enclosed in an old envelope so ebilako bostu notice koribo lagibo envelope buli sai answer to dibo nwara old envelope na new envelope old envelope or bhitorot loi goi asile uncle right so therefore the correct answer is option
Option C. Moving on to the next question. Who hailed the narrator and his uncle as they went down the street? মানে হিয়তে যেটা স্ট্রিটত খোজকাঢ়ি গৈ আছিলে তেতিয়া হিয়তক কোনে মাতিলে আপোনালোকে কিন্তু নিজে নিজৰ এটাতে চাব দে মই ৰিডিং কম্প্ৰিহেনচনৰ পিডিএফ টো অলৰেডি টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপত হে কৰি দিছো পঠাই দিছিলো সো আপোনালোকে এতিয়ালৈকে যদি ডাউনলোড কৰা নাই প্লিজ আমাৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটো জয়েন কৰক তাৰ পৰা আপুনি আৰসি টো প্ৰথমে পঢ়ি লওক বিকজ বহুত দীঘলীয়া আৰসি ইয়াতে আপুনি ভালকে দেখি নাপাব আৰু আমাৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটো এতিয়ালৈকে যদি আপুনি জয়েন কৰা নাই তেন্তে ডেসক্ৰিপচন বক্সত টেলিগ্ৰাম চেনেলৰ লিংক আছে হেতু ক্লিক কৰি ফেলে আপুনি জয়েন কৰিব ওকে মুভিং অন টু দা কোৱেশ্চন কি কৈছে হিয়তে যে হিয়তক কোনে লগ পালে ৰাস্তাত খোজকাঢ়ি থাকতে সো ইয়াত লেখা আছে as we went down the street আমি যেটা স্ট্রিটত খোজকাঢ়ি আছিলো a neighbor standing at his door hailed us and demanded where are you taking the young fellow so therefore ৰখাইছে হেল মানে ৰখাই ফেলে হুদিছে যে আপুনি ক'ত লৈ গৈ আছে এই হৰু লৰাটক নাৰেটৰটো হৰু লৰা হয় আঙ্কল অকমান বুঢ়া আছিল ৰাইট ক'ত লৈ গৈ আছে কোন হয় হে নেইবাৰ টু ইঞ্জিনিয়াৰ আছিল who worked in some distant projects on the hills okay coming back to the question who hailed the narrator so narrator কোনে হেল কৰিছে shopkeeper selling frames নহয় narrator's aunt নহয় fellow card player নহয় the correct answer is an engineer neighbor right an engineer না shopkeeper selling frames নহয় কেনেকে হ'ব hailed engineer হয় সোয়া এটা লেখা আছে as we went down the street a neighbor standing at his door hailed us and demanded where are you taking the young fellow he was an engineer seller নহয় engineer asile okay so option A answer hobo nware option B hobo answer engineer hobo shopkeeper selling frames hobo nware yes moving on to the next question so next question lega ase why did the aunt complain after every card session mane ki koy jua khelai ase aunt thik ase ki koy cards or game khelai ase cards or game khelwar pisot aunt hoday kyo complain kori ase now let's read the paragraph coming home once he was particular friend of uncle that occasionally gathered a game of cards in my house he asked I am here for a few days can we have session sometime of course said uncle without much favor I will let you know and moved on won't aunt get angry so yat he manujone koise jodi moi ki koy aunte game nekhelai কোনে আঙ্কলে আৰু এই ফ্ৰেন্ড জনে গেম খেলে সো হে ফ্ৰেন্ড জনে হুদিছে যদি মই কাৰ্ড খেলবলে তোমাৰ ঘৰত আহো তেটা আন্টিয়ে খং নকৰিব নেকি আই সৰি এটো আঙ্কলে হুদা নাই এটো নাৰেটৰে হুদিছে নাৰেটৰে আঙ্কলক হুদিছে যদি কাৰ্ড গেম হয় তেন্তে won't aunt get angry I asked remembering the arguments they had after every card session the card players would have been sitting around in the middle of the hall demanding coffee and edibles and playing far into the night kiyo auntir khong uthe antor khong uthe because hiyote rati loy cards khelai thake aru he cards khelai thakate koy je o coffee lagibo o khabaloy okoman chips loy aha ebilak demand kori thake which the auntie did not like right so therefore correct answer to ki hobo lagibo why did the aunt complain aunte kyo complain kore je manu bilage amar tat cards khelibo ahibo nalage because they played outside so the correct answer is option B now lock taik je lock kori die kitchen that is not necessary hetu lekha nai ba ami poha na sage kintu important part ki hol je tai kitchen thakibo lage gote din to because he hote demand kori thake je coffee lage amak okoman edibles kiba khabole ani dia so kitchen te bohi thakibo lage right so the correct answer ki hobo option B moving on to the next question what was the primary reason the uncle began to avoid card playing friends so uncle kyo card playing friends ok avoid koribo ধৰিছিলে তাৰে প্ৰাইমেৰী ৰিজন টু কি হয় এবাৰ আকো আমি প্যাসেজত চাই লও okay
My aunt would complain after the company had dispensed sitting there with your friends. You lock me. Oh, এটা লেখা আছে so. You lock me up in the kitchen all day. What madness seizes you to people when you touch a pack of cards, I wonder. Worn out by her attacks, my uncle. So ইয়াত লেখা আছে যে আন্টিয়ে ইমান বাৰ কাজিয়া কৰিছে এটো টপিকৰ ওপৰতে my uncle began to avoid his friends. The company gradually dwindled and disappeared. So এই যে বাৰ বাৰ এটা আৰ্গুমেন্টে হৈ থাকে যে তোমাৰ ফ্ৰেন্ডছবোৰ আমাৰ ঘৰত আহে তুমি তো তোমাৰ ফ্ৰেন্ডছৰ ঘৰত নোযোৱা ইয়াত যেতিয়া হিহতে আহে মোৰ পৰা কফি খুজি থাকিব যে কফি বনাই থাকিব লাগিব বা খানা বনাই থাকিব লাগিব এইবিলাক মোৰ পৰা নহয় এই কাজিয়াটো যিমান বাৰ হৈ থাকে এই কাৰণে আঙ্কলে কৈছে বাদ দিয়া মই নিজৰ ফ্ৰেন্ডজকে বাদ দি দিও so therefore what was the primary reason the uncle began to avoid card playing friends lost interest in playing cards নহয় cards খেলুৱা তো আঙ্কলে খুব বেছি ভাল পায় he was worn out by his wife's complaint and attacks যে ওয়াইফে ইমান কমপ্লেইন কৰে সেই কাৰণে কার্ড খেলাই বাদ দিলে মুঠতে ডিস্টার্ব দি থাকে yes right he was worn out of the wife's complaint attacks okay moving on to the next question which card game did the uncle claimed they played so uncle কোনটো কার্ড গেমৰ কথা কৈছে যে কোনটো কার্ড গেম হিহতে খেলে রামি ব্রিজ 28 নে পোকার কোনটো কার্ড গেমৰ কথা আঙ্কলে এতে কৈছে সো আমি যদি প্যারাগ্রাফটো আকৌ এবাৰ চাও but it did not prevent them from dreaming about cards or luxuriating in visions of grand sessions somewhere my uncle was supposed to have lost a lot of money through the card games and my aunt was very definite that he would never go near cards again although he kept saying we play only 28 so uncle koise je hiyote kontu game khelay game tur naam hoise 28 so therefore kontu option hobo lagibo yes so ramir kotha pata nai bridgeor kotha pata nai pokeror kotha pata nai the correct answer is 28 hiyote poisar game nekhale just for fun hiyote 28 khelay right so the correct answer is last line আছে এটো আনসার yes correct হিমাক্ষীয়ে ধুনিয়াকে পঢ়ি কৈ আছে again যি অকল স্টুডেন্টে ইটা জয়েন কৰিছে সবুকে মই কৈ দিও আপোনালোকে যদি আমাৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটো জয়েন কৰা নাই তেন্তে বহুত ডাঙৰ এটা মিস কৰি আছে এই যে ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশনৰ প্যাসেজ গিটা আছে প্যাসেজটো মই আমাৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলত অলৰেডি দি থৈছো ক্লাছৰ আগতে দি থৈছিলো বিকজ আপুনি দেখি পাইছে না বাৰ বাৰ প্যাসেজটো যাব লাগা হৈছে সো আপুনি ডাউনলোড কৰি বেলেগ এটা ট্যাবত হে প্যাসেজটো খুলি লওক ইতিয়া লৈকে কোৱা নাই টেলিগ্ৰাম চেনেলটো ইতিয়া জয়েন কৰক আৰু আপুনি দেখি পাব তাতে লেখা আছে ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশন ফৰ দিস সেশন এটো সেশনৰ কাৰণে সো देयरफॉर আমি ইয়াত ডিসকাস কৰিম যে কোনটো কোশ্চেন কেনে ধৰণে হ'ব এটোৰ কাৰণে আপুনি ডাউনলোড কৰি থব লাগিব দা কারেক্ট আনসার ইজ অপশন সি ইতিয়াতে টেলিগ্ৰাম চেনেলটো জয়েন কৰক আৰু ডাউনলোড কৰি লওক ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশনটো বিফোৰ উই গো টু দা নেক্সট কি কয় ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশন identify the part of speech so ita reading comprehension or bhitorate grammar or question ahi gol part of speech yat hudise apunak underlined word hoise delicately so delicately hobdo to ki hobo adjective hobo adverb hobo noun hobo ne verb hobo ene to hobdo to dekhi paye ami gom paisu je konto part of speech hoy mani lua tumi shortcut to gom nupua ba tumi confuse hoy asa je ki hobo lage answer in that particular case ki koriba definition to monot rakhiba adverb ki hoy prothome adjective ki hoy so adjective is what adjective is a word jone kar kotha pati ase jone noun or agot lage aru noun or kotha pate noun ba pronoun that means it is a বিশেষণ right এই শব্দ adjective কি হয় বিশেষণ হয় আৰু বিশেষণ শব্দটোৱে কাৰ কথা পাতে বিশেষণে কাৰ বিশেষটা কয় নাউনৰ বা প্ৰনাউনৰ now ইয়াত delicately শব্দটোৱে বিশেষণ হ'ব পাৰে জানো uncle carried it in his hands delicately so uncle কথা পাতিছে নেকি নাই পাতা কিবা এটা বস্তুৰ কথা পাতিছে নেকি নাই পাতা delicately লৈ গৈছে কেনে ধৰণে লৈ গৈছে so ইয়াত verbৰ কথা পাতিছে যে কেনে ধৰণে carry কৰা হৈছে delicately carry কৰা হৈছে মানে খুব ভাবি চিন্তি একদম importantly লৈ যোৱা হৈছে so কেনে ধৰণে হদায় কাৰ আনসাৰ কৰে এটা adverbৰ আনসাৰ কৰে so therefore correct answer কি হ'ব option b আৰু shortcut হৈ গল যে delicate শব্দটো আপোনাৰ কি হয় delicate শব্দটো adjective হয় adjectiveৰ পৰা যদি আপুনি adverb বনাবা লাগে just একো কৰিব না লাগে তাত আপুনি ly টো যোগ দিব লাগিব delicately আপোনাৰ কি হৈ যাব adverb হৈ যাব
Moving on to the next question. The company gradually dwindled and disappeared. Yet dwindled শব্দটোৰ synonym সুধিছে, closest in the meaning. What is the synonym of dwindled? Verb কি quality? কোনে লিখিছে? তো ৰূপাই লিখিছে, বহুত ধুনীয়া. Yes, verb or quality. So dwindled মানে কি হয়? Dwindled মানে হয় যিটো বস্তু strong হৈ থাকা নাই. Dwindled মানে ধীৰে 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 অটৰাই গৈছে বস্তুটো, ধীৰে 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 যিটো গ্ৰুপ, যেনে এটা এক্সাম্পল আপোনাক দিওঁ, আপুনি বেয়া নাপাব, বিকজ এইটো বেয়া লগা কথা, মনত বেয়া লাগিব লাগে, কিন্তু ষ্টিল বেয়া নাপাব, মই আগতে এইটো দি দিছোঁ, ডিছক্লেমাৰ দি দিছোঁ. এতিয়া চোৱা, ৰিচেণ্টলি আমাৰ কি কয়, দিল্লীত আপুনি দেখি পাইছে প্ৰটেষ্ট চলিছিলে, বহুত ডাঙৰ প্ৰটেষ্ট চলিছে, আৰু সেইটো প্ৰটেষ্টৰ কাৰণে এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰে নিজৰ ৰেজিগনেশ্যন দিব লগা হৈছে. এনে ধৰণৰ প্ৰটেষ্ট অসমত চলা নাই জানো? মনত কৰা, 2019ৰ কথা মনত কৰা, 2020ৰ কথা মনত কৰা, আমি কাৰ কাৰণে ইমান ডাঙৰ প্ৰটেষ্ট উঠাইছিলোঁ? মানুহে নিজৰ এই কৰোণাৰ টাইমত মানুহে নিজৰ ঘৰৰ পৰা ওলাই ওলাই কাৰ কাৰণে প্ৰটেষ্ট কৰিছিলে, কিন্তু তাৰে কিবা ৰিজাল্ট আহিল জানো? কিয় ৰিজাল্ট অহা নাই? বিকজ আমাৰ যিটো সেই প্ৰটেষ্ট হৈছিলে সেইটো লাহে ধীৰে ডুইণ্ডল হৈ গ'ল, বিকজ চব মানুহে নিজা নিজা কামত ব্যস্ত হৈ গ'ল, আৰু তাৰপিছত কি প্ৰটেষ্ট কিমান দেৰি আমি কৰিব পাৰিম সেইটো আমাৰ চিটুৱেশ্যনটো থাকি গ'ল. ডুইণ্ডল মানে কি হয়? ডুইণ্ডল মানে হয় ডিমিনিছ হৈ যোৱা, লাহে ধীৰে ভাঙি যোৱা, লাহে ধীৰে ইম্পৰ্টেঞ্চটো শেষ হৈ যোৱা. চ' দেয়াৰফৰ চিনোনিম কি হ'ব? চিনোনিম হ'ব ডিমিনিছড. দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ ইজ option B. Okay, diminished. Which of the following statement is not true according to the passage? Ita gota passage to ami pohilo, yare bhitorot kontu statement correct nohoy. The neighbor was an engineer who worked on a distant project on hills. Etu to ekdam correct. Etu kontu neighbor or kotha pata hoise ekdam starting ot he neighbor as a narrator aru uncle ok matisile je ami card or game khelam ebar. So hetu neighbor ki asile? Engineer asile, aru tar karone ki kotha koa hoise? Tar karone kotha hoise je হি ইঞ্জিনিয়াৰ হয় আৰু বহুত দূৰত পাহাৰ আছে, সেই পাহাৰত কাম কৰিবলৈ গৈছিলে. ওকে, দ্য আন্ট ছাপোৰ্টেড দ্য আংকলছ কাৰ্ড গেম এনথুচিয়াষ্টিকলি. দ্য আংকল ৱাজ ছাপ'জ টু হেভ লষ্ট আ লট অফ মানি. এটোও লেখা আছে পেৰাগ্ৰাফত যে আংকলে বহুত পইচা হেৰাই পেলাইছে সেই কাৰ্ড গেমত. দ্য নাৰেটৰ এণ্ড হিজ আংকল লেফ্ট দ্য হাউচ আফটাৰ ফিনিছিং টিফিন এণ্ড কফি. এইটো একদম ফাৰ্ষ্ট লাইনত লেখা আছিলে যে প্ৰথমে সিহঁতে কি কৰিলে? প্ৰথমে সিহঁতে নিজৰ লাঞ্চ আৰু কফি শেষ কৰিছে, আৰু তাৰপিছত আজিৰ দিনটো সবচে ডাঙৰ কাম, ডেট ইজ মাউণ্টিং দ্য ফটোগ্ৰাফ, সেইটো কাম কৰিবলৈ ওলাই গৈছিলে. কোনটো ষ্টেটমেণ্ট ইয়াৰে ভিতৰত ৰং বা মিছা হয়? ডেট ইজ অপশ্যন বি. এতে লেখা আছে আণ্টে ছাপোৰ্ট কৰিছে আংকলৰ কাৰ্ড গেম, উইচ ইজ ৰং. পেৰাগ্ৰাফত কি লেখা আছে? যে সদায় আণ্টৰ আৰু আংকলৰ কাজিয়া হৈ থাকে, যে সিহঁতে কি কয় কাৰ্ডৰ গেম যেতিয়া খেলিবলৈ আহে তেন্তে আণ্টে কিচেনত বন্ধ হৈ থাকিব লাগে, অকল খানা বনাই দিয়া, কফি বনাই দিয়া, খানা বনাই দিয়া, কফি বনাই দিয়া, এইবিলাকে কৰি থাকিব লাগে, আৰু সেইটো আণ্টে একদম সহ্য কৰিব নোৱাৰে, ৰাইট? সহ্য কৰিব নোৱাৰে. চ' দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ ইজ দ্য আণ্ট ছাপোৰ্টেড দ্য আংকলছ কাৰ্ড গেমছ. দিছ ইজ ৰং. এইটো আপোনাৰ কি হ'ব? মিছা কথা হ'ব. মুভিং অন টু দ্য নেক্সট পাৰ্ট. এতিয়া নেক্সট পাৰ্ট কৰাৰ আগতে আপোনালোকক আকৌ মই কৈ আছোঁ, যদি এতিয়ালৈকে আপুনি ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশ্যনটো পোৱা নাই, মই এটা PDF ফৰ্মত টেলিগ্ৰাম চেনেলত অলৰেডি দি থৈছোঁ. জইন কৰক টেলিগ্ৰাম চেনেলটো আৰু ডাউনলোড কৰি লওক এতিয়াতে. তাৰপিছত আপোনাৰ কাৰণে বহুত বেছি সহজ হৈ যাব এইকেইটা কুৱেশ্যন কৰিবলৈ. অ'কে, মুভিং অন টু দ্য নেক্সট. চ' নেক্সট আমাৰ যিটো পেছেজ আছে সেইটো হ'ল আই থিংক মেগাস্থেনিছ, কটেলিয়া আৰু Machiavelli. Yes. So what was this new state like? Fortunately we have full account. प्रथमे question पढ़िलो, बेलेग बात दिया, प्रथमे question पढ़िलो. So which of the two major accounts give full information about the new state mentioned in the passage? So আমি প্যাসেজৰ অকমান starting পঢ়িছিলো, পঢ়াতে তাতে new stateৰ কথা পাতিছে. ইয়াত লেখা আছে which two major accounts, মানে দুটা কিতাবত এই ষ্টেটটোৰ কথা লেখা হৈছে, আৰু সেই দুটা কোনকেইটা কিতাপ হয় বা কোনটো জাগাত আপুনি এই দুটা কোনটো জাগাত আপুনি নতুন ষ্টেটৰ কথাটো দেখি পায়. So full information about the new state mentioned in the passage. ঠিক আছে, পঢ়ি চাওঁ. What was this new state like? Fortunately we have full accounts. এতে লেখা আছে প্ৰথম লাইনতে আনসাৰ পাই যাব full accounts, মানে
কোনোবাই এই ষ্টেটৰ কথা লিখি থৈছে ক'ত both Indian and Greek so Indiaৰ কিবা এটা কিতাপত লেখা আছে আৰু গ্ৰীকৰো কিতাপত লেখা আছে ঠিকে আছে মেগাস্থেনিছ আপুনি জানে সাগে মেগাস্থেনিছ ইণ্ডিয়াত আহিছিলে মেগাস্থেনিছ the ambassador sent by Seleucus had left a record এখন কিতাপ লিখি এৰি গৈছিলে and এৰি গৈছিলে মানে কিতাপ লিখিছিলে ঠিক আছে left a record and much more important than that contemporary account Kautilya's Arthashastra so eta hol Megasthenis'or kitab aru eta hol Kautilya's Arthashastra the science of polity Kautilya's Arthashastra so Kautilya is another name for Chanakya and thus we have book written not only by a great scholar but a man who played a dominating part in establishing growth and preservation of an empire so kontu duta kitabor yat kotha pata hoise Megasthenis record and Kautilya's Arthashastra option A will be the correct answer সদায় নোৱাৰি কৃষ্ণ কি কোনো মহিলাই সহ্য নকৰে ওকে ঠিক আছে সো ক্লজউইটছ ট্ৰিটিজ এণ্ড মুদ্ৰা ৰক্ষাৰ কথা মুদ্ৰা ৰক্ষাৰ কথা পাতা নাই গ্ৰীক মাইথলজিৰ কথা পাতা নাই একাউণ্ট অফ সেলিউশন নাই মাইকেভেলি এতিয়ালৈকে আহাই নাই সিনত মুভিং অন টু দ্য নেক্সট কোৱেশ্চন why is Chanakya compared to Machiavelli so Machiavelliৰ লগত চাণক্যৰ কম্পেৰিজন কিয় হৈছে so হেতুৰ কাৰণে আমি পঢ়িব লাগিব কম্প্ৰিহেনশন টু যে কি কম্পেৰিজন কৰা হৈছিল Kautilya is another name for Chanakya এখিনি আমি পঢ়িছো ঠিক আছে Chanakya has been called the Indian Machiavelli so ইয়াত আমি কম্পেৰিজন টু দেখি পাও The Chanakya has been called the Indian Machiavelli and to some extent the comparison is justified so narratorৰ মতে এটো comparison justified হয় but he was a much bigger person in every way greater in intellect and action he was no mere follower of a king or a humble advisor of an all-powerful emperor a picture of him emerges from an old Indian play the Mudra Raksha which deals with this period bold and scheming proud and revengeful never forgetting a slight never forgetting his purpose availing himself of every availing himself of every device to delude and defeat the enemy. He sat with the reins of empires in his hand and looked upon the emperor more as a loved pupil than as a master. Simple and austere in his life, uninterested in the pomp and pageantry of high position when he had redeemed his pledge and accomplished the purpose. So, apuni jodi Chanakyar kotha okomano jane apuni gom pai sage Chanakya kon asile Maurya empire setup korate ki hat asile Chanakyar ba kisumane Kautilya buli koy. Machiavelli hene dhornore ejon manu asile kintu Machiavelli was more like advisor to a king. ঠিক আছে was more like iman AI okay so ইয়াত যদি আমি কোৱেশ্চনটো চাবলৈ যাও কোৱেশ্চনত কি লেখা আছে why is Chanakya compared to Machiavelli because he wrote poetry about warfare নহয় because his bold and scheming strategic political approach so Machiavelli jodi apuni okomano history jane tekhet advisor of a king asile aru very famous for his strategic political approach mane jane amar apuni arthashastra jodi sahetu to economics hoy gol kintu apuni bahut gita kitab Chanakyar pare sabo jane polityr uporot bahut kiba kibi likhi thoise je jodi apuni raj শাসন কৰিব লাগে তেন্তে ৰাজ শাসন কৰিব কেনেকে লাগে কেনে ধৰণে আপুনি প্ৰজাৰ কথাও চিন্তা কৰিব লাগিব লগতে আপুনি এনিমিৰ লগত ফাইট কৰি থাকিব লাগিব আৰু হে কাৰণে মৌৰ্য জিতু হে আছিল মৌৰ্য ৰাজ আছিল এম্পায়াৰ হে এম্পায়াৰটো ইমান বেছি বাঢ়ি গৈছিল বিকজ অফ Chanakya and his কূটনীতি বুলি যে কয় ৰাইট সো therefore although narrator কয় যে Machiavelliৰ লগত Chanakyar comparison কৰিব পাৰো কিন্তু narrator আকৌ এটো কথাও কৈছে যে Chanakya actually Machiavelli কে বহুত বেছি ডাঙৰ আছিল বহুত বেছি ডাঙৰ persona আছিল personality তেখেতৰ বেছি huge আছিল কিয় because Chanakya was not a mere follower of king যেনে advisor অকল advice দিবলৈ বা ministerৰ কাৰণে বা minister positionৰ কাৰণে অকল কাম কৰা নাছিল কিঙে Chanakya as a teacher হিচাপে চাইছিল অকল এটা এডভাইজাৰ হিচাপে নহয় এজ আ টিচাৰ চাইছিলে সো ইমান ডাঙৰ পাৰ্সনা আছিল Chanakya okay moving on to the next question how did Chanakya view the emperor এই মাত্ৰ আমি এইখিনি কথা পঢ়িছো Chanakya emperor কেনে ধৰণে চাইছিলে নিজৰ ৰাজা হিচাপে চাইছিলে নহয় Chanakya সদায় ৰাজাক
নিজৰ ষ্টুডেণ্ট হিচাপে লৈছিলে সো ইমান ডাঙৰকে নহয় একচুয়ালি চাণক্যই নিজক ৰাজাতকে বেছি ডাঙৰ মানিছিলে আৰু তেখেতক সদায় এডভাইস কৰিছিলে কেনেকে কামটো কৰিব লাগিব এজ এন অল পাৱাৰফুল মাষ্টাৰ নহয় এজ এ টিৰেনিকেল ৰুলাৰ নহয় মোৰ এজ আ লাভড পিউপিল দেন এজ আ মাষ্টাৰ সো ইয়াত কাৰেক্ট আনসাৰ কি হ'ব কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপচন সি okay what was Chanakya's lifestyle like despite holding high power what was Chanakya's lifestyle like despite holding so lifestyle or kotha Chanakyar ami italoike poha nai so let's read it je paragraph ot ki lekha ase okay so ehine ami pohilu je Chanakya বহুত বেছি প্ৰাউড আছিলে ৰিভেঞ্জফুল আছিলে যদি তেখেতৰ কোনোবাই বেয়া কৰিছে পাহৰি না যায় হা টাইম লব ৰিভেঞ্জ লবলৈ কিন্তু কেটা পাহৰি না যায় লিখিছে ফৰ নট ফৰগেটিং আ স্লাইট মানে সৰু হুৰা কথাও পাহৰি না যায় নেভাৰ ফৰগেটিং হিজ পাৰপাস কি পাৰপাসৰ কাৰণে কামটো কৰি আছে এভেইলিং হিমসেলফ অফ এভৰি ডিভাইস টু ডিলিউট এণ্ড ডিফিট দ্য এনিমি কেনে ধৰণে ডিফিট কৰিব লাগে পৰাজয় কৰিব লাগে বাট ডিলিউট কৰিব লাগে মানে হিহতে যে ডাঙৰ হেতু বস্তু দেখাই থব লাগে কিন্তু পিছত যেটা অ্যাটাক হ'ব তেটা আমি জিকি যাম সো হেতু বস্তুও চাণক্যে কি কৰি থৈছে মানে হেতুৰ কূটনীতিও লগাই থৈছে হি sat with the reins of empire in his hands মানে এম্পায়াৰ টু ৰজা এনেটো ৰজা বুলি কয় যে কি কয় ৰজাই চলাই আছে কিন্তু আসলকে কোনে চলাই আছিল চাণক্যে চলাই আছিল looked upon the emperor more like এখিনি পঢ়িছো simple and austere in his life uninterested and pomp and pageantry so এতে লেখা আছে যে চাণক্যৰ একচুয়াল লাইফস্টাইল টু কেনে আছিল although ৰজা শনত চাও ইয়াত কি লিখিছে what was Chanakya's শনত চাও ইয়াত কি লিখিছে what was Chanakya's lifestyle so despite holding high power Chanakya's lifestyle কি আছিল luxurious and grandiose নহয় extravagant and showy নহয় pompous and ceremonial নহয় it was very simple and austere মানে very humble আছিল মানুহজন বহুত বেছি humble আছিল okay okay moving on to the next question according to Chanakya what is the true objective of statesmen in a war so Chanakyar mote juddho lagile ejon stateor manu stateman or ki kortobyo hoy let's see ki likhise kortobbyor kotha ki likhile Chanakya okay there were hardly anything Chanakya would have refrained from doing to achieve his purpose he was unsculpturous enough yet he was also wise enough to know that this very purpose might be defeated by means unsuited to the end long before Clausewitz he is reported to have said that war is the only continuance so ki koise war is the only continuance of a state policy by other means but he adds war must always serve the larger end of the policy and not become an end itself jena mahabharatot ami dekhi pao juddho jitu reasoner karone laga hoisile he reason to lastot konoe gom ne pae apuni jodi apunake mahabharat poha pisot jodi hudilo mahabharat actually eta poem hoy aru eta juddhor kotha koy he juddho to kyo lagile kyo hetu ami kotha koy kyo hetu settle koribo নোৱাৰিলো হেতু ৰিজন টু বহুত মানে ডিমিনিশ হৈ যায় লাষ্টত দেখি ৰাইট সো देयरफॉर ইট শুড নট বি দা এন্ড war শুড নট বি দা এন্ড কিন্তু এটা ৰিজন হ'ব লাগে যে পলিসিটো আমাৰ আগ বাঢ়িব পাৰে the statesman's objective must always be the betterment of the state as a result of war যদি যুদ্ধ লাগিছে তেন্তে এটা statesmanৰ কৰ্তব্য হ'ব যে হে ওয়াৰেৰে আমি কেনে ধৰণে প্ৰফিট কৰিব পাৰো বা আমাৰ ৰাজ্যই কেনে ধৰণে প্ৰফিট কৰিব পাৰে সো হেতু হল statesmanৰ কৰ্তব্য let's read the question now okay so according to the Chanakya what is the true objective of a statesman so it is the betterment of the state as a result of war ki class sola na niki hello everyone can you guys see me and hear me আপোনালোকে মোক দেখি পাইছে নে তে বাফাৰিংৰ চোন সাইন আহি আছে wrong hall mur
সেই কাৰণেতো ৰিডিং পেছেজটো আপোনাক পঢ়িবলৈ কৈ আছো মই ওকে ঠিক আছে According to the passage, what is more important in war than force of arms? যুদ্ধত বন্ধু গোলা বাৰুদ তলবাৰ হেতুতকে বেছি ইম্পৰ্টেন্ট কি হয় অপশনস high strategy that saps the enemy morale and disrupts his forces, having a large number of soldiers, financial bankruptcy of the opponent, direct physical attack without prior planning. So according to the passage, what is more important? Ki important hai force of arms buji paise noy force of arms hoy je apunar kiman hoinik ase apunar hoiningor tat modern weapon modern hoy ne noy hetutke important eta warot ki hoy so amar passage ot ki likhise amar passage ot likhise war not mere the defeat and destruction of enemy. If war involves both parties in common ruins, that is bankruptcy of statesmanship. War must be conducted by armed forces. But much more important than the force of arms. So, much more important than the force of arms is the high strategy which saps enemies' morale and disrupts his forces. Now, yare eta example ma apunak dibole goi asu eta. Sobure monot ase na Battle of Plassey 1757. Kar mazot hoisile? Battle of Plassey hoisile Robert Clive aru Sirajuddoulahar mazot. Right? Now, he war tut hol ki? He war tut hoise je Mir Jafar. If I am right, Mir Jafar asile. Yes. So, Henapotir naam tu ki asile Sirajuddoulahar Mir Jafar. Ita Robert Clive eta gom pae je ami e matro eta Carnatic war nohoy. Eta Anglo-French war hoisile. Yes, Anglo-French war just on to a come. Hifale Sirajuddoulahar tat modern weaponry ase aru hoiniko besi. So moi kene dhorne eta juddho koriba paru direct juddho direct confrontation korile to ki hobo direct confrontation korile to manujo porajoy hoy jabo. So what should I do? Teta Robert Clive ki korile Robert Clive de sath dia Sirajuddoulahak porajoy korate